Anong dag-on ngani kamo, Tay, nag-start it pagbaligya iya? Sa lugar ngara, Tay? 1996. 1996. Ano imong pangaean ngani, Tay? Renier Canillas. Pero sa akong asawa ro nakabutang do license. Bali, may lisensya man kamo sa pagbaligya. Ano ro mga type it paeupok, Tay, nga ginabaligya ninyo? Mga pinakabarato, Tay, ano ro pinakabarato ninyong ginabaligya nga? Ito, ano, mga barato sa ron ko na pa, pero makaron ko sa mga mahal pa dahil. Ro kuitis ko na primerong baligya ko hay 3 pesos lang. 3 pesos lang dati, Tay. 3 pesos lang. Pero makaron nga 2025, Tay? 15 eon. 15 eot ro kuitis. Oh, hay magsaea pa ra, basi maabot pa tag 20 dahil wa man stock. Wa it stock makaron, Tay, ro? Ang iba gani mga dealer hay, mga dealer iba hay, wa gani halos nalabo hali sa Bulacan. Di man lang nga klase nga kuitis, Tay, ro wa it stock hagos. Oh, tanan-tanan man ta halos sa ano dahil sa baga, ano, wa abo ro factory sa Bulacan. Bali sa Bulacan pa ta gali gahalin, Tay? Oo, Bulacan tanan ta. Bali reseller lang gid kamo. Ag ano ito pinakamabakal, Tay? Pero sa una nga, ang pinakamabakal sa tanan, kuitis kita. Kuitis kita pinakamabakal, triangle. Ay, may pra ko una ako pa ta ro obra, ay, okay la ta to, ay, medyo mabarato. Ay, ro pinakamahal ninyo, Tay, kara nga ginabaligya, Tay? Ay, mga fireworks man na ro mahal di karon na. Mga fireworks. Di ro pinakamahal. Pila ro presyo, Tay, it fireworks? May halaga nga 4,000. Makaron, Tay, nga ano? Oo. Depende sa ana nga trabaho nga ano. Sa makaron, Tay, nga dag-on, mas nagtaas or mas nagnaba ro presyo, Tay, it mga paeupok? Ay, imaw man lang gihapon. Mas nagtaas sa makaron. Oo, pero ang problema, wa man kami gataas, imaw man lang gihapon presyo, pero sa oras nga among kuitis nga, parehas kuitis ngara, pila man among kuitis, una hay abo ang kuitis, makaron wa ta. Ano ro pangaean it store ninyo ngani, Tay? Kay Gloria Canillas ra. Gloria Canillas Store. Nagabaligya it mga paeupok, mga kasimanwa. So, kan-o kamo nag-start, Tay, mag-display ninyo kung ano mga baligya? Kaina pa lang. Kaina man lang man. So, si tatay man lang man, ro duya kara nga store, mga kasimanwa, ro una nga nagbukas makaron. Kaya ngara, maski wa pa't gabakal, gabaligya ka, display lang kami dahil ro, ang among mga suki, pag makita nanda nga wa kami display iya, maadto sa Roxas, sa Iloilo, idto sa nagapangumpra. So, maski wa ta gani't event, Tay, hay gabukas ta kamo? Ay, wa man, makara hay gabukas lang ko, maski wa gabakal, para makita nanda nga gin-agi sanda nga may display eon nga. Okay. So, Pareha nga, anong dag-una to nga wa ko gabukas og ano, ay, ako mga suki, wa ita. Gapangumpra na, taga, nagpangumpra hay, ay, dumiretso sanda hay sirado iya. Okay, Tay. Maski wa gabakal, hay, ga-display kami. So, nakasumagang pa ta kamo, Tay, it mga minor, may mga mana nga nagbakal it paeupok, nakasumagang kamo nga may mga nagbakal nga minor baga, mga minor de edad, Tay? Wala kami gatao karon, basta may mga unga. Pero ina ro ginikanan, mamilit garo nga, ang ginikanan ang ginhambalan. Dahil mo nga ra, di kami magtao. At least, ina ro ginikanan, Tay. Pero iya mga ina ka man, ay milit mo nga, ay bahala ka imo mag-ana sa imong guide-an nimo nga para nga malikaw sa sila siya. Duyon, tama duyon, Tay. So, bay kalabanan na rin, mga mahagko gani, disgrasya, unga pa. Oo, oo. Di ba? Iba din hilong eon, hindi may pagkabug-at kita. Makaron wa pa magbinta, maskin bakod. Oo, kasi kaka-start siya man lang, Tay, no? Pero last year, Tay, kamusta man ninyo nga, ano? Ay, ko last year na to, okay, okay man ta ro, kuitis na to ro madaeog, ay. Makara hay, di naman masayaran da dahil sa bagay, duda ko, maubos man sa gihapon da, pero masayaran namo nga wa't halos nga paupok naghalin sa Bulacan. Kaya ano sa adlaw nga ako iya, ang suki, sirado ra ha. Siyempre, suki na ko, nagputanan may stock ba. Tinaw-an, wa tong nabalibag to Roxas ba akong kabakal? May ito na akong siguro stock siya. Namadlay ta man ako. Ay, na, madlaka. Ay, nano ta man to nga wa pa kalupad, naglupok ko ta, muntik na kami disgrasya. Oo. Ay, ano nga ba, hay barato man ta ana, kaso lang, hay, wa ka't kasiguraduhan. Hay, daya abi nga, pinis ta amon nga raag. Maagi kita sa mga may DTI tara mo nga, agi tanan sa ano, sakto nga proseso ba. Wa ka eh. Ay, kuon na, obra na, obra kami Iloilo. Kuon na. Ngadla ko, ay, muntik ah. May saeakyan pa man. Pag-testing nga, wa ta magkaron na, tapos nahueog ta eagi bumalik. Daya ngara abi, dayang Phoenix abi ngara, Bulacan. Pinandag-on iya sa aton nga kandya ngara. Wa pa ta gid reklamo iya sa aton nga makarang nga imong business nga delikado ka man, ha. Wa. Wa kita gahambae kakon nga, ano ay, anong hambal ko kakon, namiton na na sa imong kuwitis kon. Ay, gahalin naman ako sa, ano kita ra, sa litimo kita nga factory. Bali, kuwitis gid ro mabakae tay, no, iya? Oo, kuwitis gid ro pinakamabakae. Imo nga mga suki tay, mga taga-siin man? May taga-tabok pa nga, ano, may taga-Hambil, may taga-Romblon, may taga Semirara. Oo. Ha? Ay, ito sa daya. Bali, bukon eang gid taga-iya sa Tangalan, kundi may mga taga Oo, gapangumpra sanda ron. Tapos, siguro, anda man siguro gibaligya sa andang lugar, itabok nanda ito, ito man ang gibaligya. So, ano imong pangaean naman, tay? Renier Canillas. Si Tatay Renier Canillas, no, mga kasimanwa, sanda ro una nga store nga nagbukas kaina eangdon. Mga kasimanwa, sanda ro nagabaligya karon. So, habuoe gid nga saeamat, tay, sa imo karon nga pagpa-interview man makaron nga hapon. 107.7. 107.7. Energy FM Kalibo.